Ekuseni, thanda unibuka ebusweni. Vuka ekuseni, thanda unibuka ebusweni. Vuka ekuseni, thanda unibuka ebusweni. Ngangingafuni nix, but she choose to click. Them she don't believe when I pull up on them streets. Easy running like a bee. Then she a 10. Uthi uthanda izinto futhi uthanda no Ben 10. Vuka ekuseni, thanda unibuka ebusweni. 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 Hayi, kaloku tawara ngulo. Bras, khanimamele, bras, khanimamele. Yima, awumazi mntana. Namhlanje ulate kakhulu. Been real with my niggas from the start. Started from the bottom, now we're aiming for the top. To the girls, abafuni number yami. Sugar mama ukhona, zwakala sispend imali. Noma kunini owami ulayini ukhona. Dealing with these feelings, ngase ngithole into yakhona. She got bellies on the knees, skinning like a snake though. She got money trees, she got money bees. Vuka ekuseni, thanda unibuka ebusweni. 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 Vuka ekuseni, thanda unibuka ebusweni.